baixa ospitál, doutór husik liman hotu. Ha'u-nia isin-lolon ne'e fahe ba rua. Ha'u hatene stroke, tuur iha kursi roda, ha'u labele ko'alia mós, ha'u hatene hilang ingatan, maibé kuandu ha'u iha ospitál, karik ha'u-nia família kristaun sira bá kunjung, karik ha'u hetan kona nia, ha'u sente ha'u dehan aprezentadór raan foos, ha'u dehan Jesus, karik ó lee iha Mazmur 23 mai ha'u, ha'u labele hadee, karik ó lee ba ha'u, ha'u tanis, ha'u temi Jesus, ha'u bolu Jesus. Doutór dehan ha'u hilang ingatan iha ne'ebé, iha ha'u-nia ulun, ha'u hanoin de'it liafuan ne'e Maromak nian tanba sá. Ha'u loke múzika, rádiu Voz ne'e ha'u loke, pasiente iha ha'u-nia sorin dehan, ai, ha'u lakohi rona rádiu. Entaun ha'u hatete, tau iha ha'u-nia sumasu okos, ha'u la para, ha'u hatete ba ha'u-nia ba-oan, ha'u dehan, loke, loke múzika, lee Maromak nia liafuan, ha'u hetan kura, ha'u hetan kura. Ohin loron ha'u bele la'o, ha'u bele fila hanorin fali labarik sira. Komesa iha pemulihan, ha'u hanoin kona buat barak. Ne'e berkat Rádiu Voz, labele para hodi rona. Maromak ko'alia ho ita liuhusi rona. Aumenta ita-nia fiar, hodi ita hakat ba oin nafatin. To'o ohin loron, ha'u hetan persegisaun, ha'u-nia oan mai hela hamutuk ho ha'u. Maibé ha'u dehan nia, loke Rádiu Voz, Maromak ko'alia ho ita, uza Maromak atan sira liuhusi Rádiu Voz. Dadeer, ha'u hadeer sedu, tuku 4 ho balun de'it, ha'u hadeer ona para ha'u Rádiu Voz, múzika iha Rádiu Voz, fó motivasaun ba ha'u, hodi metin iha Na'i Maromak.